Já, ég heiti Jón Ólafsson, ég búin að vera tónlistamaður starfandi í ansi mörg ár. Fór eiginlega svona svolítið skringilega inn í tónlistabransa því að ég byrjaði eiginlega sko í gömlundarsambandi með mönnum sem voru mér miklu eldri og lærði þar fullt af lögum og svo svona smátt og smátt færði ég mig yfir í poptónlistina og spilaði með hljómsveitum eins og Bítlanafélaginu og Sálnars Jónsmís og Nýdönsk sem ég ennþá í og ég gert tvær sóloplötur og stjórna upptökum á alveg rosalega mörgum plötum gerði plötunar með Emilinu Torrini til dæmis þar hún var hérna á Íslandi og ég get nefnt Megas og Geirfuglana og bara fullt af hljómsveitum Eva og hérna Magnús og Jóhann og þetta eru svona, já þetta eru ansið margar plötur sem ég komið að annarkvort sem hljóðfærleikari eða upptökumaður og mikið verið í leikhúsuna líka og ætli ég sé ekki bara svona típiskur íslensku tónlistamaður sem að gerir bara nánast allt þess að geta framfleytt sér og skiptir þá engu máli hvort það eru bíómyndir, auglýsingar eða að spila bara á hljóðfæri fyrir fólk. Það sem ég að gera núna er kannski, já, ég með nokkuð verkefni svona, sumir eru nýkláruð og önnur eru að byrja og einhver eru svona í ákveðnum farvegi. Ég til dæmis að gera plötu með Árna Grétari sem kallar sig Futurgrapher. Við erum að gera saman svona ambient plötu sem er mjög spennandi fyrir mig. Ég hef aldrei gert neitt svoleiðis áður. Og þá spila ég á þetta piano hérna og hann gerir síðan hljóðheiminn í kringu það. Nýdönsk er að gera plötu, við erum hálfnaðið með plötuna Disco Berlin og hljómsveitin hún verður dálítið fyrir barðin á miklum synthesizer áhuga mínum þessa dagana, þannig að ég spila mjög mikið á synthesizer á nýju nýdönsk plötunni. Svo er KK að fara að koma hingað í júlí hérna í skúrin og við ætlum að gera nýja plötu með honum hérna og Felix Bergs var að klára plötu hérna. Þannig að það er svona eitt og annað í gangi og þetta er kannski dálítið lýsandi fyrir mig sko, og mína vinnu að ég bæði að undirbúa afmælistónleika Ragnars Bjarnasonar sem eru 80 ára í september í Hörpu og að gera ambient plötu með Futurgrapher. Þannig að ég er svona alveg bara já, út um allt. Ég er nú tiltölulega nýkomin með synthesizer vírus sem er dálítið merkilegt að því ég er búin að vera að spila mjög lengi og búin að eiga rosalega marga syntha í gegnum tíðina. Ég held að fyrsti synthi minn hafi verið Juno 6 og svo átti ég Juno 60 og Roland Jodax 3P DX7 og svo svona stoppaði þetta eiginlega í nokkur ár því að ég fór að spila með Bítlanafélaginu og hafði lítið við synta að gera þar en þar undan hafði verið að spila í svona cover hljónstum og þá, á þeim tíma voru hljónstur eins og Vamm í gangi og Duran og fleiri og þá var fínt að kunna aðeins á synta en ég vissi yfirleitt voða lítið hvað ég var að gera, ég bara fiktaði sko. En fannst þetta rosalega flott tæki en ég var meira að spila á piano, orgel síðan þegar Nýdönsk var að gera sínar plötur og höfum verið að gera sínar plötur í gegnum tíðina þá hef ég nú oft verið með synta með en kannski ekki svona sem lykil hljóðfæri, ég held að píanóið hefur nú alltaf verið mitt svona aðal hljóðfæri og mér fannst hljónstir okkar kannski skera sig bara meira úr fyrir vikið með því að vera ekki að nota alla syntra sem hinni voru að nota líka þannig að ég endaði oft bara á því að spila píanó því mér síðustu árin, kannski síðustu 2-3 árin þá hefur gripið mig mikill raftónlistar áhugi og það kom eiginlega þannig til að mér fannst allt í henni bara ég þyrfti að víkka sjóndeildarhringinn og auka hans við litina í litasafnið. Mér fannst einhvern veginn sem ég væri búin að nota kannski grænt og brúnt daldið mikið í daldið mörg ár ef við ímyndum okkur að píanó og orgel séu grænir og grænn og brúnn litur. Það fannst mér allt í einu sko að
Já, ég hefði nú gott að því aðeins að kanna hvort það væri nú ekki eitthvað meira heldur bara rock og roll sem að er náttúrulega það sem ég búin að spila mest. Og ég skráði minn á Facebook-grúppu, óskaði þar eftir inngöngu og síðu sem heitir Íslensk ráttónlist. Og það var uppi fótur og fit þegar ég byrtist þar með alls konar spurningar og ég komst að því mjög fljótt að þarna var mjög skemmtilegt fólk. Frábær húmór í gangi og þetta svona ekkert mjög stórt samfélag. Óbáslega mikill svona góðvilji í garð hvers annars. Fólk þarna að hlusta á lög og demó hjá hvert öðru og ráðleggja. Mér var þetta mjög heillandi. Og síðan hef ég bara svona, já, drefið mig á sónar síðustu tvö árin og haft mjög gaman að því og farið á raftónlistakvöld hjá Möller Records og fleira og bara kynnt mér raftónlistana svolítið og þurfti að geta daldið ofan í mig því að ég var einn af þessum gaurum sem átti kannski til að alhæfa daldið þegar raftónlist var annars vegar. Sá bara fyrir mér fólk bara að dansa á Íbísa með hérna þvengin upp í raskatinu. En auðvitað er þetta miklu, miklu, miklu víðtækara en það, raftónlist, og þarna er allt. Og ég meira sem búin að finna nokkra hljómsveitir og listamenn sem ég bara hlusta reglulega á. Og ég stefni alveg hiklaust að því að gera tónlist, einhvers konar raftónlist og er byrjaður að vinna í þessu og hérna bara hlakka til að halda áfram að leika mér í því og nota græðunars, já. Já, hérna er ég með Nordlead 2 sem að sumum finnst ekkit ofalega skemmtilegur, mér finnst hann frábær. Ég nota hann mest í svona effekta á svona. Það er hérna rosalega auðvelt að svona búa til alls konar svona rok og læti og svona sveiflur miklar og það er mikið að tökkum á honum. Svo er hérna ég kaup oft svona dót, sko náttúrulega því ég náttúrulega græði sjúklingur eins og við komum held ég inn á einhverstaðar. En ég kaupi stundum bara út í loftið eða kostar ekki mjög mikið pening og svo hugsa ég bara með mér eða þú ert ekki ánað með þá bara reyna að selja þetta aftur. Og hérna, ég keypti þetta til dæmis hérna, þetta er Novation Nova og synti sem að sko þegar hann kom fram, þá hafði ég engan sérstakan áhuga á syntum, þannig að ég var ekkert að spá í þetta. En svo keypti ég þetta daginn og þetta er, mér finnst hann frábær. Það er eiginlega að fá bara allt út úr honum. Mjög skemmtilegur arpeggiator í honum líka og hérna þrír oscillatorar og effektar. Og svo er mér eins og fýnn vókotur í honum líka, þannig að þetta voru góð kaup. Þetta er líka eitthvað sem þægilegt að taka með sér á svið, þau lítið fyrir þessu, ég geti verið með þetta hérna og annað þér. Hérna er ég með fullt af effektum, það er líka svona, ég er svona búin að vera með mikla delay delli núna, síðustu vikur, sem að menn hafa kannski verið varir við á sölu síðanum á Facebook, en ég orðið einhver svona 5-6 delay, hérna er ég með þennan sem að flestir eru með, þetta er svona wannabe space echo og er alveg ágætt á synta þó að orginallin sé nú örgulega betri og hann er það. Svo er þetta Sansamp, þetta er gítarpedal sem er alveg meiri háttar svona magnara hermir og Small Stone Phaser og svo er hérna Boss Delay, Carbon Copy Delay, Dan Electro Delay og svo er þessi alveg nett lúmskemmtilegur á synta, þetta er Oktaver. Maður setur þetta hérna sýnt hann í gegnum þetta og þá bara spila hann í áttundum, færði inn áttund undir. Og hérna er gamli góði Juno 106 og þetta er svona kannski sá hljóðgjörðil sem ég fæ oftast spurninguna er til að selja þennan. Hann nýbúið að taka allan í gegn, Arnar Helgi Aðalsteinsson, Hasar. En snillingur er að gera við hérna sýnta og hann er alveg svo nýr eftir þetta. Hann hérna búin að skiptum eiginlega allt sem hættir að skiptum og alla takka og þetta er alltaf frábær. Frábær sindi, hann er alltaf MIDI. Þessna var hann svona vinsæll. Svo hérna niðri er ég með
Nord Electro 4 rafmagnspíanó sem að ég nota svona aðalega að því hann með viktuðu nótum, ég vil spila einhver svona píanó sem ekki stofu píanó og svo ég keypti hann fyrst og fremst að því hann svo léttur það svo, ég held að sé 11 kíló og þetta þvælast með hann á einhver á tónleika ekki mikið mál svo þetta mixa sem ég var að kaupa mér sem nú kannski ekki í frásögu farindi nema ég bara svona af því ég sé fram á þessi synta della hún ekki, ég mun ekki læknast að henni alveg í bráð þannig ég á hérna nokkra rásir ennþá lausar og ég veit ekki hvað kannski maður kaupi sér trommu heila eða eitthva kannski helst eitthvað svoleiðis sem ég vantar og svo hérna Prophet 8 sem náttúrulega bara synti sem að gera allt á og ég ekkert rosalega klára prógrammara en það svona að koma og mér finnst þessi alveg frábær og hann tengdur í gegnum svona Line 6 delay svo ég undirstriki delay geðveikina sem hér í gangi þá finnst mér gaman að hræra í delayonu þegar ég að spila inn í staðinn fyrir að setja þetta eftir á hérna sem plugin, þá finnst mér gaman að vera fikta í tökkunum í dílenni þegar ég að spila og taka það upp á rásinn og þannig þannig að dílenni svona hluti af performansinn og svo hérna Slim Fatty það náttúrulega bara múk svona monofónískur hljóðgerill mjög skemmtilegur Og svo hérna píanó, svona bara venjulegt stofupíanó sem ég nota í þessari ambient plötu með honum Futographer. Mér finnst rosalega mikilvægt að vera með ekta píanó á þeirri plötu. Það að segja svona, já, með hljómbotni og hörpu og öllu því að platan byggir á svona hægum og kannski svolítið löngum nótum og petal og maður vill bara heyra alveg bara hljóðið í gegn sko, ekki eitthvað samt sem að deyr og síðan að því redda með einhverju reverbi þannig að það mikilvægt fyrir mig að eiga alvöru píanó Já, hérna ég með gamalt Wurlitzer 200A rafmagnspíanó sem að góðu maður gaf mér og neitaði að leiða mér að borga fyrir það Ég náði nú að borga þetta svona einhver leið tilbaka í lánaðunum hennan skúr til að mixa plötu hann hérna Robbi í hljónstinni ég sem var svona góð við mig og þetta náttúrulega bara yndislegt hljóðfæri og sérstaklega þegar maður búin að fá sér gítarmagnan þess að ég gerði daginn og maður tengir þetta í og fallið þetta víbaratói þessu Þetta svona mikið svona sól Og svo ég nýbúin að kaupa þennan frá Japan. Hérna ég raun og endurheimta hljóðfæri sem ég átti fyrir mörgum árum. Þetta náttúrulega annað hljóðfæri en sama tegund, Korg Delta. Og þessi alveg í senn fyndin og skemmtilegur. Ég svona verið að spá í hvort þetta gera jólaplötu. Og það sem að þetta hljóðfæri í svona öndvegi. Og hérna, má vel vera að ég láti verða að því ef ég detti í jólastuði einhvern veginn í sumar. Mjög jólalegt sko þá hérna Hammond orgel sem ég keypti í Boston fyrir nokkrum árum ég var að þælast þar og ég spilaði mjög mikið orgel hérna á mörgum 19 plötunum og hérna já og líka fyrir aðra En ég svona spila minna á þetta síðustu árin eftir að synta dellan gerði vart sig. En ég held ég eigi þetta nú samt áfram því að þetta kákallið minns myndi vera mjög sár ef þetta orgel var ekki hérna þegar hann gerir plötuna sína. Aðal hátalarnir mín eru hérna þessir fókal hátalarar sem ég keypti í hljóðfarhúsinu.
Þeir eru minnstir frábærir. Ég var að spá að kaupa Adam eða Neumann eða ég var komin með einhver búin að þrengja þenni einhver fjögur pör sem ég ætlaði að fá hérna, lánuð og ætlaði að koma með öll hingað og prófa þetta og bera saman. Svo bara ég lega nettið ekki, sko. Ég fekk að hafa þessa í viku og ég bara vandist þeim fljótt og ákvað bara að kaupa þessa. Ég held í raun og veru að þessir hátalarar sem ég nefndi og margir hátalarar séu mjög fínir. Það er kannski meira bara hvað maður venur sig á og hvernig herbergi maður hljómar. Og svo hérna eru hátalarar sem ég búin að eiga mjög lengi, NS10. Þetta var svona, þetta þótti bara nauðsynlegt að eiga í hverju hljóðveri hérna fyrir allmörgum árum. Þeir hljóma í raun og ekkert mjög vel, en þeir segja að ef maður geti fengið þá til að hljóma vel, þá hljómi mixi í raun og veru mjög vel. Þannig að þetta er svolítið fyndin hérna filosófía, en ég hérna, þetta er kannski meira svona tilfinningalegt gildi fyrir mig að hafa það bara, mér finnst þeir flottir og ég er með það hérna á þessum synta standi hérna, þannig að þegar ég er að spila á syntana þá geti skipt yfir í þessa tvo, ég sagði verið að vera að hlusta á músíkinn alltaf hérna bara með vinstra eyranu og þá er ég með stereoði hérna þegar ég er að spila í syntunum og ég skipti bara svona á milli hérna eftir hvort ég er að vinna hérna eða hér. Já, ég tek aldrei upp hérna í skúrnum náttúrulega mikið af söng og gítar og stundum trommur, þannig ég á orðið svona slatt af hljóðnemum, mikrofonum og svona smátt og smátt búin að vera að losa mig við þessa ódýru og hvað var að segja, á svona mid-price mikrofona sem að maður varu mikið með hérna tímabili og fannst bara fínir og eru margir fínir en þegar maður eignar sig virkilega góða mikrofona sem kostar svolítið þá heyrir maður alltaf muninn í mörgu tilfellum eftir hvað maður að gera. Hérna til minnst eitt sem ég fekk mér fyrir svona ári síðan, þetta er Browner söngmikrofon sem að hljómar mjög vel á mjög marga söngvara, ekki alla en mjög marga, þetta nota þennan í margt, ég nota hann ekki á kassagítar, hann er svolítið bjartur, nota þennan hérna, þetta eru sennilega, ég á tvo svona, þetta eru sennilega þeir mikrofonar sem ég hef bara nota mest í allt, sko. Ég nota í hérna overheada, á trommur, kassagítar, oft söng, píanó, það reynst mér mjög vel. Og þessi hérna, SM7, Behringer, frábær mikrofón á ýmislegt. Og ég nota stundum ef ég er að taka sjálfum upp að spila á píanó og syngja í einu. Þá er þessi dálítið góður af því að hann er svo þröngur að píanói leku svo lítið inn á hann. Og svo er hann mjög fýll líka fyrir svona rocksöngura sem að vilja syngja mjög sterkt. Þessi náttúrulega hérna, Tom-Tom mikrofón og góður á bassa líka og hérna blásturshljóðfæri og rosalega fínn. Hvað, 421, MD421. Og svo náttúrulega aðal mikrofóninn, SM57, þetta á að vera til í hverri hljóðveri. Og náttúrulega hljómsveitir eins og Red Hot Chili Peppers gerðu heilu plötnar bara með þessum mikrofóni á allt. Og hérna, ég myndi segja ef að menn ætlaði að kaupa sér einn mikrofón, þá held ég að þetta væri að þetta sé máli, sko. Já, að stjórna upptöku, það er svona örugglega mislagt hvernig menn nálgast þá hluti. Og ég náttúrulega fékk snemma tækifæri til þess að æfa mig í því og meðal svona þeirra fyrstu sem ég stjórna upptöku þá var einmitt hljónstir nýtdönsk og þar kynntist í strákunum. Hún fyrir Júníusdóttir og allt þetta. Og sko, ein regla sé ég með að ef að það eru góður hlutir að gerast hjá hljómsveitinni eða listamannum, þá bara, ég segi ekki, ég lát mig hverfa, en ég held mig til hlés. Ég er ekki að skipta mér af einhverju sem að gengur vel og er gott. Mér finnst líka, ég hef ekki leitt sérstakann áhuga að fólk þarf að geta heyra endil á plötunum að það sé ég sem hafi stjórnum upptökum. Mér finnst ekki mikilvægt að ég sé með eitthvað minn hljóm á öllu sem ég geri, eins og sumir upptökustjórar gera. Ég vil alls ekki geta hljóm eins og plata með mér, heldur með hljómsveitinni eða listamanni sem ég er að vinna með. Þannig að það er mér meira kappsmál að reyna
bara íta undir og draga það besta sem að viðkomandi hefur upp á að bjóða, hvort sem það pönkljónsett eða einhver sönguna sem að flytja þjóðlegatónlist. Þannig að mér finnst aldrei mikilvægt að fólk fá að vera það sem það og maður reynir svona frekar að vinna með því, frekar heldur að vera skipað í fyrir og svona reyna já, laða besta fram úr fólki hvort sem það að syngja eitthvað lag eða spilin tónlist. Og síðan ég líka ég það ekkert það engar reglur og sem betur fer finnst mér þær nú það svona vera lagast mikið í tónlist, það einhvern veginn menn miklu kaldari núna heldur að voru fyrir nokkrum árum þegar einhvern veginn bara þetta soundið sem allir eiga að vera með. Núna finnst mér einhvern veginn eins og allt megi og tónlisti sjálf sem aðalatriði og ég fagna því mjög af því að það ágætt að vita alveg að hérna, mikrofónin á að vera 2 cm frá magnaranum sko en hann má alveg vera 3 cm, hann má alveg vera fram á gangi, hann má alveg vera ón í klósettinu bara ef útkoman góð. Þannig að og svo finnst mér mjög mikilvægt að þeir sem að gera plötur, þeir hafi gaman að því að gera plötuna þannig að þeir minnist upptökunar sem góðs tíma, það var hrikalega gaman að gera þessa plötu. Því það ekkert gaman að hlusta plötu sem var ekki gaman að taka upp.